Fufuŋugbledede nye enu yi ke bɔ ɖe Volta region paa titiriwoa, ne eva Tosikpo, Agbogla, Blido nye afi yi ke wodena fufuŋugble le paa menye vi o. Gake fufunua hã eli eha woame eve. Heya le gbemumu alo green kafi dzɛ̃tɔ li heya woyɔna be fufunuɖuɖue nye ya kafi dzɛ̃tɔa ye woyɔna be aɖa. Heya nye ɖuɖua nye ya. Fufunu enye nu yi ke wozãna kɔ wɔna sukli alo suga. Wote zãna aɖa kɔ wɔna suga alo sukli. Wozãna ɖuɖutɔ si ke nye heya green one alo gbemutɔ ya kɔ wɔna sukli. Xeyi ke wogakɔ wɔna akpeteshia menye nye xeya o. Akpeteshitɔe nye brown wana. Fufunua eli ha woame eve. Xeya nye ɖuɖutɔ nye ya. Xeya nye dzɛ̃tɔ alo brown wana ye wokɔ wɔna alo kɔ ɖana akpeteshi hã akpeteshi. Fufunu ebɔ ɖe Tosikpo afi ya. Yiƒe agble ko wodena. Agblea wodena le afi ma. Amewo tsona Blido, Tosikpo ŋutɔ, wotsona Agbogla, tsona teƒe vovovo. Agble yi wodena ya koe nye fufuŋugble. Ke wotsona tɔ hafi yina agblea dzi. Le agbledede mea alo fufunua dzadzra mea, amewo tsona Ege alo Akra ava ƒle fufunua akɔ dzoe akɔ yi ɖe asi le Akra. Amewo tsona Ada va ƒlena fufunu le Tosikpo afi ya akɔ akɔ dzoe. Amewo tsona Kumasi ava ƒle fufunu le Tosikpo afi ya akɔ akɔ dzoe. Nu ka ta? Fufunua eɖe le Ada gake mesɔgbɔ o. Eɖewo le Nsawam gake mesɔgbɔ o. Eɖewo le Eastern region ƒe akpa ɖewo gake mesɔgbɔ o eye afi ƒe le Volta region kura hã ele afi ma. Gɔmedzedzea afi ƒe nye afi yi ke fufunua le paa gake fifia Tosikpo enye edu ya ke nakpɔ fufunu le paa ye wokɔ yina ɖabala si me elabena tso le Tosikpo kɔ yi ɖe Ɖabala sia mea, menye enu didi o. Ke asigbe si ke nye Ɖabalasigbe ɖe sia ɖea, wokɔna fufunu kɔ yina asime eye amewo tsona Ada hã nenye be asia le Ada sigbe dzi dze ge. Wokɔ yina Ada ƒe makɛt, wokɔ yina Ege, afi sia afi ko. Ke hã fufunu enye enu ya ke dɔ ya ke wowɔna le Tosikpo afi ya menye Tosikpo ko o alo fufuŋugble ɖeɖe dza ko wodena o. Axaɖaƒe ne èdi akpeteshi afi yi ke wo produce na alo ɖana akpeteshi le hã enye afi ya Tosikpo afi ya. Kple amewo hã wova ƒli nɛ eye either wova kɔ le sugar produce moo, ame aɖeke mate anya o elabena wodena trailer menye ŋu vi o ye wova dena fufunu ɣeshiaɣi. Ye wova dena fufunu le afi ya. Ne miakpɔea, etɔe ma ta wotsona tɔ. Tɔdziŋu mawo katã wokɔ yina agblea dzi elabena wotsona tɔ hafi yina agblea dzi hafi ava tso fufunua aku akɔ agbɔe. Ko nyɔnuwo hã wodem, nyɔnuwo kuna ŋua, ŋutsuwo hã kum. Ko ne wokɔe vɛ nenema ko amewo hã le tɔa to wole ɖem na wo ƒlelawo hã le afi ma wole ƒlem. Ale be menye azɔ hafi amea enɔ kɔ va tso agblea dzi akɔ vɛ ava nɔ asi dim nɛ mekpɔ go o. Ke asi siwo wonya wonya be agbledelawo yi agble dzi. Wo fofonu ku ge avea, wonɔna tɔa to, eɖelawo hã nɔna afi ma alebe wonɔ wo dzɔm. Ne miakpɔea, nyɔnue ma menye ŋutsue o. Nyɔnue ma tso tɔdzi tso fofonu, kui kple tɔdziŋu gbɔ. Ta nyɔnuwo hã le agblea dem, ŋutsuwo hã le dem. Eva trɔ zu abe kɔmpititsin le nyɔnuwo kple ŋutsuwo dome ta ya va si go. Ta asisiwo le afi ma wole edzɔm, eɖelawo hã le afi ma wogbɔna ɖe ge alebe woakɔ yi ɖe woƒe asi. Ta le Volta region koa, nu yi na Volta region nye Volta region enu woame etɔ̃ koe. Gbã enye sukudede nye nu yike ɖe mɔ na amewo le Volta region katã menye vi o. Sukudede nye nu yi ɖe mɔ na amewo. Evevelia ya nye agbledede, eɖe mɔ na amewo. Etɔ̃tɔ̃lia enye tɔdzidede, eɖe mɔ na amewo le Volta region paa.